Komandante Munisípiu Dili hamutuk ho Prezidente KRAM halo sosializasaun no komunikasaun ba joven sira husi organizasaun arte marsiais no arte rituais iha suku refere. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira, kuarta-feira, loron 20 fulan Setembru tinan ne'e. Tuir Orlando, hala'o vizita ba suku Bebonuk, tanba komunidade sira moris la hakmatek, sempre mosu konflitus no halo violénsia, joven sira sempre provoka malu, baku malu no tuda malu. Nune'e, ho sosializasaun ida-ne'e, joven sira tuir hodi rona regras ne'ebé husi PNTL no KRAM fó sai ba sira, no suku Bebonuk bele hakmatek fali, liuliu iha tempu kalan. Mai iha suku Bebonuk, munisípiu Dili, sai através do planu. Tanba ne'e maka ami iha planu, planu para atu halo arte marsiais, arte rituál sira tomak, ita-nia sira, ita-nia juventude sira tomak, iha ne'e para atu nune'e ita mai halo sosializasaun, informasaun, liu liga ho situasaun seguransa. Hakarak kria situasaun seguransa ka estabilidade, pás iha suku Bebonuk ne'e, komandu munisípiu sempre halo prevensaun nafatin sira, grupu sira tomak, juventude sira, veteranu sira, atu nune'e ita bele kria situasaun ne'ebé mate iha suku tanba durante ne'e ita haree problema mosu ne'ebé, konflitu ne'ebé, atu grupu de asaun ida ke atu besik ba iha ita-nia komunidade sira, ita-nia lideransa sira, atu nune'e ita bele hamutuk hodi trata situasaun ne'ebé maka Ida-ne'e importante liu maka oinsá mak ita halo operasaun. Ita komandu munisípiu Dili husu ba sira, sira-nia kontribuisaun para atu nune'e hamutuk ho polísia para atu bele garante situasaun seguransa mate iha suku Bebonuk. Ida-ne'e mak primeiru. Ita-nia objetivu primeiru, oinsá mak ita halo konsolidasaun hamutuk ho sira, atu nune'e ita bele kria situasaun ne'ebé mak mate. Tanba ne'e mak komandu munisípiu Dili ohin informa situasaun ne'e ba sira, liga ho ne'ebé, tanba ne'e mak ita sempre hamutuk ho sira, hamutuk para atu nune'e sira líder arte marsiais, líder arte rituál sira, tenke koopera ho polísia, liuliu ho ita-nia oficiál polísia ne'ebé mak rona iha ne'e. Sira loroloron halo kontaktu, komunikasaun ba malu, para atu nune'e sira bele hamutuk identifika problema sira ne'ebé maka durante ne'e mosu, i sira bele buka solusaun. Hamutuk ho PS, xefe suku, ho líder arte marsiais sira, hamutuk identifika problema, sira buka solusaun, oinsá mak sira bele kria situasaun ne'ebé ho ambiente ne'ebé mak pás, estabilidade iha sira-nia suku laran. Iha sosializasaun ne'e, nia husu atu halo kooperasaun ho parte PNTL, hodi garante situasaun hakmatek ba komunidade sira. Nia mós husu ba juventude husi organizasaun arte marsiais no arte rituais, karik hasoru problema, labele nonook, tenke bá halo keixa iha polísia, la'ós bá keixa fali iha ida-idak nia organizasaun atu bá asaltu malu. Reportajen Augusto Neno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.